Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизорухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Гьазул хӀакъалъулъ бицуна» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передача. Къисматалъ инсанасе кьураб квер гӀатӀидаб сайгъатлъун кколин тола дица бажари, лъай бугел, лъикӀал, тӀадегӀанал хасиятал жиделъ ругев, цогидазда релълъинчӀев, къанагӀатав инсанасулгун лъай-хъвай, гьоркьоблъи, хурхен гьабизе щвей. ГӀумруялъул нухда кидаго гуро рекӀелъ къваридаб, нилъ хӀикмалъизарулеб лъалкӀ толел гӀадамалгун дандчӀвалеб. Амма гьеле гьединав гвангъарав, дандчӀварав инсанлъун дица рикӀкӀуна МахӀачхъала шагьаралда гӀумру гьабун вугев Хунзахъ росулъа Сулейманов МухӀаммад. Цогидазде данде ккун гьесул бугеб тӀокӀлъиялъул ва хӀикмалъиялъул бициналде цебе, дие тӀоцебесеб иргаялда бокьун буго гьесие рагӀи кьезе ва нужергун гьесулгун лъай-хъвай гьабизеги. Хунзахъ средний школа лъугӀун хадув цӀализе ана дун Махачкалалде, Дагестанский педагогический университет, физический факультеталде. Гьенив 96-й годалъа 2002-й год лъагӀан, анлъго соналъ цӀалана гьенив, магистратура лъугӀизабуна. Гьелда гьоркьов анлъабилеб курсалда вугехъала лъай-хъвай ккана дир гьабсагӀат дун хӀалтӀулев вугев чигун, гьенив институталде вачӀун вукӀун цо прибор къваригӀун вукӀун, гьесда цадахъ ун ккана дун гьабсагӀат хӀалтӀулев вугев хӀалтӀуде. Гьеб приборги босун ун вукӀана гьесул оборудование къачӀазе. Хал гьелдаса нахъе хӀалтӀизе лъугьана, шпагатный оборудование вукӀана гъоб заманалъ, шпагат гьолеван. Хала гьелдаса нахъе уже жакъа лъагӀанги хӀалтӀулев гьенив вуха. Районцоязда МухӀаммад лъана гьес цебехун рехсараб шпагатасул цехалда инженерлъун хӀалтӀулев вугилан гурев, хундерил Чкаловилан абун Россиялъул федералиял ва республикалъул бакӀазул телевиденияз жиндицаго данде гьабураб самолётгун воржине лъугьаралдаса нахъе. Лъидаха ракӀалде ккелеб букӀараб Хунзахъ гӀурав, гӀадатив магӀаруласда, кинаб букӀаниги авиациялдехун хурхен гьечӀого, жиндицаго ургъараб самолёт данде гьабизе гьунарги махщелги гӀелилан абун. Амма МухӀаммадица цӀияб гӀумру кьуна Ми-850 самолёталъе. Лъабго батӀи-батӀиял тӀалабаздасан данде гьабун, винтазулаб система хисун, щибаб гайка-болт жиндицаго кьурун, Honda City автомашиналъул мотор лъун, зодобе бахъинабуна кӀиго чи рекӀунеб 4000 метралъ гьаваялде бахъунеб гьитӀинабго самолёт. Кин дур махщел цӀубара, кин дуца гьеб жо тӀаса бищара, дур гьитӀингойищ гьелде рокьи букӀара, яги кин дуда гьединаб сложный гъоб жо бакӀаризе гарун кӀвара? ГьитӀинго рокьи букӀана электроникалде. Ну, гьитӀина вообще школалъул заманалъ нахъе электроникалда гъорлъ вукӀуна хвар, дунги, цоги одноклассникги вуго цадахъ. И вот она всё взаимосвязано, в принципе, цоцазда бараб жо хоб. Гьединан станокалде, ну, станкатӀехун дир рокьи щван дирго хӀалтӀуде ккарахъала. Ну, гьабсагӀатги дун обслуживаю станки разные. Хала цогиги вуана хобби, гьитӀин къолос нахъе мечтаялес ккелхъо. Самолёт вугониги, вертолёт вугониги гьавалде бахъун жолъи. Ил гьединан хӀукму кканаха самолёт собирать гьазе. Лъай-хъвай ккана случайно, дун моделист вуго, сначала моделал рукӀуна дир рукӀара, моделалде воржун толаго, гьединан лъай-хъвай ккана уже лётчиказулгун, гъозулгун в эту компанию вошёл. И батана уже цо хварел эскела хобаше восстановить гьазе. Под вопрос вукӀар самолёт вуанаха, так, по дешёвке. Эбги босун, эб от начала до конца, эб цӀидахъин разбирать гьун, собирать гьун, гӀоле гьечӀеб жо, цоги мотор батӀилъун жо гьун, гьеб къо хӀасилидинан гьеб самолёт восстановить гьун. Ну, мотор собирать гьайзе кканани, самолеталъул бичӀчӀулеб бокьар моторги босун гъоб лъезейила, амма гъолдаха данде кколеб моторги балайзе кканани, гъолда воржин гьавалде вахъине кканани, пилоталъул хасса гъоб бачун къагӀидагар мугӀун. Гьагъаб кин дур гъолде? Не, во-первых, бокьар мотор лъезе бегьуларо, мотор ин ккола мощныйги тӀадагьги. Самолёт это как-никак воздух поднимается. И мотор ин ккола надёжныйги, проверенныйги. Ну, гьаб дир гӀад самолёталда тӀоцесеб нух. Дица лъуна гъоб, гьанчи уже лъабго-ункъониги гӀурусал руго, гъоб лъезе уже, цояс уже лъун, уже лъугӀана, дица чертёжалги, кинабниги прошивка кканун, кинаб жо рехун бана гъосухъе. Цояв уже воржунев гъолда. Цоги кӀиго вугев собирать гьоли, точно дир гӀад самолёт, точно дир гӀад моторги лъун. Гьезиеги кӀвар кумек гьабун гьаца. Гьезухъе къваригӀараб материал рехана, видеоматериал бугониги, фото бугониги. ЦохӀо самолёт гьабиялда къокълъичӀо МухӀаммадил хӀалтӀи. Гьес дагьал церегӀан моцӀаз нилъер гьаниса щиб, къватӀиса пачалихъаздаса щиб, тӀагӀелалги росун, бакӀарун лъугӀун хӀалтӀизе биччана бокьараб накъищал, бокьараб сурат, бокьараб хара тӀад бахъун бажарулеб цӀулал станок ва маххул хӀалтӀи гьабулеб фрезерный станок. Гьеб бакӀаризеги босиги цӀакъ бигьаяб ишилан телаан, амма дун гӀажаиблъана, устарас гуреб кинабниги хӀалтӀи компьютералъ тӀадкъайги кьун, ай заданиеги кьун, станокалъ жиндицаго гьабулеб букӀиналъ. МухӀаммад, мун хундерил Чкаловил олев чи вуго, дуца гьавалдеги вахъун, мун цохӀо гьанис гӀед воржун чӀечӀун, Хунзахъеги, батӀи-батӀияб районный тадбиралдеги, цинги День чабаналдеги, цоги-цогидаб бакӀалдеги воржунги вихьана, дур махщел цӀубай гӀураб букӀинги лъала. Жакъа дур, нижеда бихьулеб буго цӀияб жоялда машгъуллъун вуго мун, цинги босун, дуцаго ургъун хас электронный цӀулал хӀалтӀи гьайзе батаниги, чеканка гьайзе батаниги, цоги-цогида гьарулел хасал художественный тӀагӀалал гьарулел чагӀи нилъер республикалда хӀатта цӀад бан хадуб гӀурда хӀаналан гӀемер рукӀин лъала. Жакъа дида гӀемер бихьичӀо электронный къайдалъ жибго командаги кьун, хӀалтӀулел станокалги, цинги бахъулел хасса хара тӀахъун къачӀалел цӀулад рахъулел накъищалги. Гьеб жоялде кин дуца байбихьана? Станкали руго, гъол Дагъистаналги загӀан руго, гӀемерисел мебельщикал хӀалтӀула гъозда. Ну, дида уже самолёт лъугӀун хадуб уже свободный заманги гӀемер букӀун, надо было что-то делать. И как-то хӀукму кканаха, собирать гьабун лъикӀилан. Гьединан заказон Китаялса, бащда запчастал Китаялса, бащда Россиялса. Гьединан собирать гьабун станокги, и гьанже гьелда. Жакъа дур гьагъаб бугеб станок бугищ Дагъистаналда гӀемер? Руго, руго, руго. Гъодин руго, гъолдаса гьитӀин руго, кӀудиял руго, батӀи-батӀи руго. И гъозул модификациялги рукӀуна, гъозул гӀемер батӀи-батӀи рукӀуна, хара тӀадин хӀалтӀулел рукӀуна. Гьал киналниги столалъул ножке, бакӀазул ножке гарун гьоли, хара тӀадин хӀалтӀулел ва ножкалда бокьараб рисунок гьахъулелги рукӀуна. Хала. Дуца гьабсагӀат гьанир рокъо гьагъал хӀалтӀайги гьун щищ къватӀибе биччали гьаниса? Дир основном 3D панно, вот эти часы, ну, бокьараб 3D цӀулатӀа хӀалтӀи гьол. Жакъа гӀемерис телевизор, основном, телевизорлъухъ баларазда 3D-ил ора щиб гӀайда эбилан ккелаха, гӀадати мацӀаллъун, цо дагь простой, ну, къайдалъ авна. Рельеф, магӀарул мацӀал кинаб гӀели. ЦӀулатӀа форма буги сурат бахъунха, накъиш бахъун. Ну, резко по дереву. Ну, жакъа гӀемерисе хӀалтӀи гьечӀун гӀолилеб ккезе гьуна. Ас бицун жо гӀизан бигьа гьолин, станокал ругонан, гъоб лъун ятилан. Станок бугищин чисто кӀолищ гъоб компьютералда жаниги валагьун ва данде ккараб суратги босун, гьагъабасан гьагъаб. Не, кӀолел чагӀиги руго, кто разбирается в программах, там особо она не проблема. Ну, надо освоить программы, как 3D-моделирование и как ArtCAM. Много программ разных. Эл освоить гьабурав чиясе гьез проблема гьечӀо. Хадубккун МухӀаммад сунде вуссун вихьизе вула, Хунза просто жамагӀат чагӀазда. Валлагь, лъаларо. Пока бугищ дур цере ккура планалги, гьаризе хӀалтӀалги? Мечты много, возможностей, я не знаю, как будет. Аллагьас хъвараб бугин. Ну, цо жо гьайзе кканани, нилъеда лъала гьаб АхӀмадил заманалда кинабниги жо бараб букӀун гӀарцуда. Да, да, да. Цинги жакъа дуй захӀмат гьечӀищ, цо кутакаб харжги гьечӀого, цо кутакаб кумек гӀарцулги гьечӀого, гъоди-гъодина станокалги, самолеталъе моторалги, гъоб цохӀо анищ мураду аргӀуларелъул гъоб нухда бахъинайзе кканани, цо дагьаб букӀананиги шагьиб гьараги къварунха. Гьагъаб рахъалъ дуй кумек кин щвара, яги дуцаго рес къотӀун къо Не, буги ресал рекъон гьав, я ж тоже там пилотажный самолёт сразу не собрал. Бюджетный. Буги, киналго чагӀи жиндирго чантал рекъон хӀалтӀизе ккелищха. Илда рекъон гьабунаха. ГӀакъилал чӀахӀияздасан тарбияги лъарав, лъай босизе гӀакълуги гӀурав гӀолохъанав МухӀаммадил гьитӀинго бижана рокьи электротехникаялде, моделазде, батӀи-батӀиял самолетал, вертолетал ракӀариялде, ай къокъ абун абуни, кӀудияв гӀурагӀан, борхалъуде вахарагӀан гьесул загьирлъана гӀицӀго цо жоялда тӀад хӀалтӀичӀого, батӀи-батӀияб къагӀидаялъ жиндирго махщел цӀубаялде тӀад хӀалтӀизе гьунар. Гьаб сагӀаталъ мун лъала гьаваялдеги воржун, гьаваялдеги вахъуни, цинги жиндицаго жиндирго самолетги бакӀарара, цинги гьелъие жиндирго таваккалги гӀура чи, чан роржен букӀара дур, жеги хадубккунги гьагъаб самолеталъулго хурхен дальше продолжить гьайзищ дуда ракӀалдоги, яги гъотӀа гъоб къокълъизайзищ ракӀалда? Не, къокъ гьайзе ракӀалдани гьечӀо. Это такое хобби. Войти легко, выйти нереально. Болеющий этим делом уже лечиться не получается. Ну, гьедин айла гӀурус гурун магӀарул бачӀуней гьечӀо. Хала, ну, роржуни, количество полётов это считать, это трудно, это надо будет по бортовому компьютеру посчитать. Самолёталдаги, там часы показывают, сколько он летал. А так, короче. Гьаб сагӀаталда жаниб дур пикруялда, дица гъуб цеги кьун дуе суал, воржине кканани дун, мисалалъ, важан гӀодов вукӀиневилан, цинги гъодир рокьи чилан, вахъин кканани, какой-то гъуб жо къаринаш гъуб, опыт ругьун гьази, ругьун гьаз мун кколарищ? Ругьун гьавуреш, гьавулев вукӀареш, цӀалулев яги цӀалулев дун вугинчӀо. ТӀоцеси опыт жеги букӀана план, моделал вугехъго. Моделал тоже пилотируется точно так же, точно по тем же законам он летает. И если обычный самолёталда ругьунлъизе, хехго ругьунлъана, практически там щуго-анлъго полёт, анкьго полёт, может, ну, потолок, наверное, за 10 полётов. Дун дир уже самолёт уже собирать гьавулеван рокъо, дун уже цояв лётчикасда хадур цадахъ, цогиз цадахъ роржун, гъузул самолёталда практически ругьунлъанаха. А первый полёт самостоятельный, и уже дирго самолёталда ван дир. Щиб жо къварун гьаб самолётазе гьавалде вахъин кканан чиясе? ЦохӀо рокьи аргӀули атиларо. Ну, навыкал босулиги босулариги чиги унха. ГьабсагӀат цогиги вуго, цоги цо лезги вуго, нижер вачӀун цоги самолётги собирать гьавун. Гьев куцалев ругьун гьолиухъ дун уже цо полёт гьавун гъос самостоятельный, дун гъогун цадахъ гӀемер ризагӀан ружаранха, уста малъули. И янчи кватӀичӀого уже самостоятельный, ну, полностью уже без меня я его выпущу. Тоже такой же взрослый уже человек, который уже на пенсию пошёл. Человек всю жизнь мечтал самолёт построить. Пошёл на пенсию, именно вот на пенсии как пошёл, он начал строить. И за 2 года построил самолёт, пригнал к нам на аэродром. И цин самолёт облетать гьавун гъосул, хадув гъо жуго гьанчи уже почти ругьунав вахъан хай уже цо кӀиго моцӀи жан. Ну, гъосул буго, босулев вуго, кигӀан кӀудияв чи вугониги, рокьиги гъосул и босулиги, а гӀолохъанги вукӀине гьал босулари. КигӀан далбитони, ну, самолёт чувствовать ккол. Малъун теория — это одно, надо физически его чувствовать. Мисалалъе, гъоб хӀинкъи буги гьечӀищ жакъа самолеталда гьавалде вахъине? Гури яги гъоб жо гури, гьавалде вахъанин, цинги аб киндай букӀин аб, я гьури мун. Не, парашют гъодин самолеталда обычно унаро. Буги рукӀуна, спас-система буги рукӀуна самолетал, жибго самолетал парашют, а не пассажиры с парашютом. А сам самолет бывает с парашютом, спас-система олда. Гьанже кигӀан груз кодобе босул дур самолеталъ? Груз кӀиго, дицаги, дицаги, кӀудиги. Ну, вес цӀикӀкӀараб. Да, да, росул, росул гьелъул къварилъи гьечӀо, гьелъул мотор буго гъолда, гьанжелъ гьамукӀаралъул бищун мощный мотор васалда буго, диралдаха. Гьелъул къварилъи унар и довольно где-то 70 метралде уже дун цо гугунани, 70 метралде уже борхуло. Гьанже гъоб дуца гӀуцӀараб самолет кигӀан манзил, кигӀан заманалде толи? Гьа, скорость где-то 130-140 километров и 2 сагӀат. Ну, получается, 280 максимум. 280. На одном заправке, да. 280 километров боржун гъоб заправке. Да, да, да. Ну, это, ну, потолок просто. Но 250 гарантирован. Без риска. Бицаралдаса бихьараб беццарабги букӀунелъул, нижер съёмочный группаялда ракӀалде ккана гьес гьабураб самолеталда роржине ва кинаб асар букӀунебали бихьизе. Гьереси щай, бихьатаралдаса ниж кутакалда рази хутӀана. Бихьана гьесул самолет гӀодоб чӀезабизе, гьаваялде бахъинабизе, гьаваялда тӀадегӀанаб пилотаж гьабизе кинаб махщел-гьунар бугебали. Гъоркь рещтӀиндал щивав чиясул бадиб букӀараб кунчӀиялъ бихьулеб букӀана гьезие лъагӀалие гӀураб адреналин щун букӀин. ГьабсагӀат МухӀаммад хӀалтӀулев вуго пилотажалъулаб мотор гьечӀеб плайнер гьабиялда тӀад. Жиндицаго бакӀарараб цӀулал ва фрезерный станокалда къватӀибе биччалеб продукция бичиялда тӀад. Гьелъие гӀураб гӀакълуги, лъайги, бажариги, таваккалги бугев чи ккола Сулейманов. МухӀаммадица ва гьесул гӀумрудул гьудул ПатӀиматица тарбия-лъай кьун гӀезарулел руго цо вас ва яс. Гьелги МухӀаммадица кӀудиязул адабги, гьитӀиназул хъатирги гьабизе малъун гӀезарулел руго. МухӀаммад, чан лъимер дуца гӀезарулел? Дир цо васги цо ясги руго, лъабабилеб классалда хьвадулел. Лъабабилеб классалда яс? Васги лъабабилел руго, цо через год гьоркьоб гурун гьечӀого цадахъ кьун гъол. Жакъа жиб чиясул букӀуна гӀумрудул анищ. Дуца бицанаха дурго гӀумрудул анищлъун букӀараб жо, цо къадар гӀумруд бахъанилан. Бицанаха цо хӀвелда достигнуть, гьел дур руги бергьенлъалай ратананиги, мурад батаниги, рекӀел цинги хасли батананиги, гьелда чӀезе ракӀалде гьечӀила, ракӀалде бугила дальше дагьаги бажарараб жо гьабизе. Жакъа дур пикруялда, бокьарав чи телевизорлъун балагьарав гӀолилалда ккезевула, гьас бицунеб жоялда жиндирги рокьи баланилан. Сунда, щиб жо лъазе кколи, сундасан байбихьизе кколи, сунде кӀвар кьезе кколи гӀолилаца мун гӀадинав махщалила вахъине ккана? Не, интерес букӀин ккола. Бищун главный жо интерес. Интерес гьечӀев чияс заставить гьабун бажунаро, жиндирго цо цӀай гьечӀунани сундугониги. Лъугьунаро гъов чияс лучо. Нилъер гьарулел. ЦӀай бугев чиясе щиб къваригӀуни? Лъай къваригӀуни? ЦӀай бугев чиясе, цӀай бугев нахъ щибни къваригӀунаро, он сам добьётся, сам уже начнёт углубляться в эту тему и, в принципе, дунго гӀада чи ватани, бокьарав чи обращаться гьезе бегьула, дица кӀвараб кумек гьабила. Физикаги къваригӀуна, физика, бищунго основной жо физика, математика. Ну, основа всего. Ну, а дальше уже смотря что делать. Ну, гӀемерисеб жо электроника связанная. Ну, практически самое важное, по-моему, электроника. Я так что думаю. ГӀодов унги, яги гӀодов лъун буги ганчӀида гъоркьеги, яги гӀодов чӀварав чиясде аскӀовеги, гьав гьунарчи вугин, махщелчи вугилан чи вачӀун ватиларо. Жакъа дуца дур цере лъурал галари гьитӀиналъун рикӀкӀунел рукӀанани хадурго скромносталъ, цинги гьеб жинца гьабулеб жо гьадинго жо вугилан ракӀалде кколей ратананги, гъоб лъаларе бичӀчӀулареги, цинги гъоб мухӀканго гъорлъ ккун бичӀчӀул чагӀаздаги лъалеб буго, дур гьеб махщел, цинги гьеб дуца гьабулеб жо, гьеб гӀизагӀан жо лъазе кколеб, гӀизагӀан жо хадуб чӀезе кколеб жо букӀин. Метерисеб къоялъ Хунзахъ районалда МухӀаммад щулъун вихьизевулев? Кинаб къагӀидалъ цеве чӀезе гьулели бокьилан дус рагӀизе. Цоги сундалъун ругищ мечтаи жал? Мечтаяли руго, реализовать гьабуна жони ругищили, вопрос. Ну, вот кин мечта руги? Мечта, в принципе, хӀазе лъаларо, цо дагьа ход самолет кьун буго пилотажный. Лъаларо гьанчи, хотя бы без мотора, чисто планер, где-то под восстановление балагьизе, восстановить гьабун жо гьесха. Интерес уже всё больше и больше хочется, а адреналин не хватает. Имеется в виду, ну, пилотаж, она, это вообще совсем другое. МухӀаммад, жакъа дуца гӀумру гьабулеб буго шагьаралда. Дуе къасис телевизоралъ балагьараз, жакъас телевизоралъ балагьаразе щиб гьаризе ва абизе кьолеб? ГӀолилазе пожелание буго гьадина, школалда, главное, цӀали гьазе, жакъа къол жани, уже программаги буго цӀакъ захӀмата, дирго гьал, дирго лъимал санце бихьулеб буго, нижер заманалъ букӀараб гӀадабго гьечӀо, ягъал ЕГЭялги хутӀараб. Главное, цӀали гьазе буго, щол тӀещун, гьезие пожелание, ракӀалда ругел мурадал тӀубазе, главное, буги интерес рехун течӀогун, углубляться гьун, лъазун, гьеб цетӀезезе нужее тавфикъ кьеги. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъ балагьулел, ахиралде щвана нижер цоги лъикӀав инсан, махщел тӀокӀав авиаконструктор, гьунар цӀубарав гӀолилав, гӀадатияв районцояв, Хунзахъ росулъа Сулейманов МухӀаммадил хӀакъалъулъ бицунеб передача. Бокьун буго гьесие, гьесул эмен МухӀуммахание, хъизан лъималазе, чорхое сахлъиги, рекӀее парахалъиги, жеги кӀуди-кӀудиял цӀи рагьиял гьарун, районцоял рохизаризе икъбал ва талихӀ гьаризе. Хадуб ккунги нилъеда гӀемер рагӀила МухӀаммадица росарал бергьенлъабазулги, къватӀире риччарал гӀажаибал техникаялъулги хӀакъалъулъ. Нилъ киналго районцоял чӀухӀизе ва рохизе ккола, гьединал бажари бугел махщел цӀубарал гӀолилал нилъеда гьоркьор рукӀиналдаса. Аллагьас гьесие тавфикъ кьеги, жегиги районалъул ва республикалъул байрахъ борхатго ккун, Россиялда ва дуниялда цӀар рагӀулеб къагӀидалъ хьвадизе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги.